see sina? Hallo, kes räägib? Ma räägin telefoniga. See on võimas telefon. See on tõesti võimas telefon. Hallo, kes räägib? See on erakordne telefon. Palun rääkige kõvemini. See on erakordne telefon. Mina helistan sellega. See on väga suur telefon. Mina räägin selle telefoniga. Kes räägib? Kersti, mina räägin sinuga. Mina räägin sinuga kõvasti. See on fantastiline, kui kõvasti ma sinuga räägin. No tõesti, mitte midagi ei kuule. See on massiivne, et USA president räägib Eesti presidentiga. Eesti president kuuleb, kes räägib? Ma googeldasin sind. Ma reaalselt googeldasin sind. Ma olen inimestele Ameerikas rääkinud, et ma googeldan. Ja see meeldib inimestele väga. Ameerika inimestele meeldib väga, et ma googeldan. See on erakordne, kui ma googeldan. Ma googeldan inimesi. Ma olen googeldanud Hillaryd. Ma olen googeldanud Obamad. Ma googeldan Ida-Euroopa naisi. Ida-Euroopa naised on super. Kas sa teadsid seda? Kes? Las ma ütlen sulle ühte asja. Ida-Euroopa naised on super. On tõesti super. Ma olen googeldanud Tšehhi naisi. Ma olen googeldanud Slovenia naisi. Ma olen googeldanud Saksa naisi. Ma olen googeldanud Angela Merkelit. Kas sa teadsid seda? Kus? Ma kraban Merkelit pussist. Ma tõesti teen seda. Ma teen Ameerika jälle suureks. Ma kraban Hillaryt pussist. Ma kraban mehhiklasi pussist. Kus? Ma lugesin Erki Raasukese raportit. See meeldis mulle väga. Väga tohutult muljesavaldav raport. See on suur raport. Hallo, mida? Erki Raasuke on suur mees. Aga Mr. Raasukesel on üks viga. Väga, see on väga suur viga. Ta on mehilane. Mr. Raasuke peaks rohkem tööd tegema. Kui Mr. Raasuke rohkem tööd ei tee, ma kraban teda bussist. Kus? Ameerikas, Euroopas, Hiinas. Ma kraban bussisid igal pool. Ma teen väga palju tööd. Ma töötan kõvasti ja ameeriklased teavad seda. Aha. Ma ehitan müüri Mehhiko piirile. Väga kõrge müüri. Kanada piirile ma kaevan kraavi. Väga sügava kraavi. Ma teen seda reaalselt. Hallo. Hallo. Ma ei kuule hästi. Kersti, kas sa kuuled mind? Ah, soo. Ameerikas. Mida? Mitte midagi ei kuule. Ma ei kuule mitte midagi. See on fantastiline. Jaa, jaa. Ma googeldasin Jüri Ratast. Mr. Ratas on suur mees. Google ütles, et Jüri Ratas on õppinud ülikoolis õigusteadust. Õigusteadus on võimas. Õigusteadus on super. Kas sa teadsid seda? Mida? Kersti, ma googeldasin Jevgeni Ossinovskit. Kas sa oled Jevgeni Ossinovskit googeldanud? Ma ütlen sulle, Ossinovski on venelane ja venelased on super. Ma kraban Ossinovskit bussist, see saab olema suurepärane. Hallo? Usu mind, mida? Ma ei kuule. Ah? Ma ütlesin, et ma ei kuule. Hallo? Mida? Hallo? Ja ma võitsin valimised. Need olid head valimised. Ameerika rahvas valis mind ja ta võitis need valimised. Ma olen uhke Ameerika rahva üle. Ma teen Ameerika veel suuremaks. Kahjuks ma pean lõpetama. Ära lõpeta, Kersti. Ära praegu lõpeta. Meie vestus on väga kuum. Tõesti väga kuum. Ma räägin sulle Margus Tšahnast. Margus Tšahna on lahe ja ta on tõesti lahe. Ma googeldasin Margus Tšahnat. Kas sa oled Margus Tšahnat googeldanud? Margus Tšahna tegeles paar aastat pärast keskkooli lõpetamist. Ema talus Tartu lähedal õlleodra kasvatamisega enam kui 70 hektarit. Kuidas palun? Jaa, see on pikk lause. See on väga pikk lause, ma tean seda. Aga ma võin selle uuesti öelda. Ma võin selle kõvasti välja öelda. Ma teen selle lause ümber müüri. Ma ei kuule, valige uuesti. Kersti, ma ei kuule mitte midagi. Kersti, see on fantastiline.